Ffantastig i fod yn ôl ma heddi. Oedd e'n neis gweld pobl a gweld y cyffilau mas yn cystadlu to, chymod, a i beirniadu, oedd e'n just, oedd e'n grateful ma. Oedd y safon o'n uchel iawn. Oedd ponis dda yn pob clas a the championship fi yn dda iawn a the champion oedd e'n poni, beautiful. Ar y dydd oedd e'n just edrych apart a oedd e'n symud yn dda, oedd y ferch oedd e'n gallu gael symud a nath popeth yn iawn yn y championship. A na beth oedd y deciding factor, oedd popeth arall jyst wedi fara lan tyma bach, ond oedd e'n faultless, nath e'n dda.